óite, decór bútore óite, tamam sáñti ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hoekkán hotá, uggwá hotá óilde, Allaye Kuran mazé hoódde ki, tuáñra hímmot no háraiyó. Baade hoódde ki, tuáñra perecan no óiyo. Baade hoódde, tuáñra hámica uore tákiba, in kuntum mu'minin, tóile tuáñra mumin óite gile, tuáñra pakka imandar óite gile, tuáñrattú perecan gorá no foribó, tuáñrattú hímmot hára no foribó. Tuáñrar ham zodi tuáñra gorát óite gile, tuáñra hámica dase ki tákiba, uore tákiba. Kintu din de asé, hámaka bodoli sodoli aiyé. Kene itara zitibo, kene itara zitibo. Híndilla siyasot tobdili híndilla gorí aiyé. Enkelab gorí aiyé. To maincór de asé roddo bodol óibo. Rait din zendilla asé híndilla óde de. Maincór de asé sócor mazé bodole, maincór afkaror mazé bodole, maincór torokkir mazé asé mane tonozzul ó, tonozzulir mazé torokki ó. Toi bout dilla bodoli ókkol aiyé. Híinor mazé hono perecan no foribó, hímmot hára no foribó. Toi mozbut táka foribó, azmo táka foribó, hímmot táka foribó. Hímmot táka foribó, azmo táka foribó, azmo isteklal táka foribó. Toi ulul azmo hoóde beci boro hotá, híin imandar ókkole tái fare diri. Accá, sáhaba ókkolottú hodún emtehán no aiyé? Tara ki rastattú hoitte? Ehóno duniyar mazé tara hók rastar mazé ham gore, tara hote. Házaro azmaic ókkol, emtehán ókkol ainor baade yó hókor mazé tara doti táke. Kiyólla, moksód to jonnot. Nosbul ain óilde Allar razi gorón, jonnot fon, nizor háyatore kimoti banon. Hóra zita kintu Allar átor mazé Allaye goríbo de na. Toi hórile yó hók rastar mazé táka foribó. Hórer buli hoó yare ende mon zokka ikká dikká zam mari no fare. Hórer buli hoó yare ikká dikká zam mari no fare. Kene Bormar loi mila, kene military loi mila, kene dhahaiti gora, kene zulum gora maincóre, dhoilla bodhoilla hotá bana, video bana, baade asé Bormar government loi mila, ar ebbar en gora, ar ebbar en gora, eto dhilla bazi gore de híin, híin tar iman mozbut no duwa, tozabzubor cikar duwa. Te zetará híndilla dilor mazé zoñr táke, hítarattú hítara aró zoñr beci ai zagói dilor mazé, demagor mazé. Falamma zagu azagallahu qulubahum. Allah híndilla nezam híndilla de Allah. Zetará dilor mazé zoñr aiyé, zetará dilor mazé hosar aiyé, hítarar dilore aró beci ki Allah taala de asé, tará barai di feli. Te yá yó báiyain ókkol, murobbi ókkol, Arkanor mazé bout dhoilla tobdili aiccé. Bout dhoilla de asé mane emtehán ókkol aiccé, azmaic ókkol aiccé, asmani emtehán aiccé, zomini emtehán aiccé, siyasi emtehán aiccé, semaji emtehán aiccé, fikiri emtehán aiccé, hoto dhoilla emtehán ókkol aiccé. Motor añárattún, añárar nosbul ainor mazé, añárar blueprint loi, añárar de asé mane hadof loi, añárar monsuba loi, monsur loi doti táka foribó. Ekkán bála result nilti, hé to asanor sáte óde no. Uggwá bála jamator mazé zimmadar boni, member boni, platformor tahátor mazé, dosturor tahátor mazé, monsuror tahátor mazé, leadershipor tahátor mazé, buzé de maincór tahátor mazé, ain kanun loi sole de híndilla jamator mazé miliyaré ham gora foré. Gorí baade yó hono dine dine, gonta gonta, bosore bosore hono result aiyé de no. Uggwá siyasi result hodin 10 bosor baade, 20 bosor, 30 bosor baade híndilla aiyé de. Duniyar mazé sáhaba ókkolor dourore só, hulafaye rashidin ókkolor dourore só, endilla de asé salihinor dour ókkolore só, aimmaye mujtahidinor dourore só, dhoóñr dhoóñr de asé muluk ókkol, badcá ókkol hín só, ehóno só, endilla. Thaim lage, wokto lage. Motor zulum hoóde íba, sole de íbar mazé, zulumor mazé, musolsol zulumor mukabalar mazé mukabala gorát táa foré, batelor mukabala gorát táa foré. Defa gorát táa foré, eddin tobdil ói aibó hámaká. Eddin bodoli aibó. Albatta homi asé, añárattú de asé, siyasi lidar ókkolor homi asé, semaji lidar ókkolor homi asé, Elmi fikiri lidar ókkolor komi asé, enkalabi lidar ókkolor komi asé. Komi híba, komi asé hoite boi táile noóibo. Komi híyan furaibolla buli ar añárattún mustaraka andazor mazé plan policy buzé de, zinottú tojuruba óiye hín loi mili ar ham gora foribo. Yián tó onorattú tojuruba no né, hé tojuruba hínottún aró zin onorattú tojuruba kar asé, hín loi mili ar añárattún mumikká za foribo. Motor himmot no hára foribo, no dhoñra foribo, hóuf no há foribo. Azmaicor mazé góthi no za foribo. Azmaicor mazé Bormar loi milibolla saibo, azmaicor mazé, emtahanor mazé, héne ikká de moribo, héne ikká de munafek na hamiri. Conspiracy ókkol gore. Ar baáz ki nizor masar hátolla buli ar uwa nizor za asé leadership somkaibolla bout dile bazi ókkol gore maincé. Zin zin no dekíla né tuáñra aijja 10-12 bosór, hoto dile no hoi dili bái bái. Endilla fuisalla gore, fuisa no faibolla, no faibolla, fuisa no faile moto fuisa faibolla dikka dikka gora fore, ikka boro military loi milibo goi. Dalali goribo, agendari goribo, hoto dilla goribo. Hín to ot faiyo, hín tar faiyo, hín beggún age hoó giye hotá hín. Te ehón do beggún dase din din hoiye, hín to beggún faiyo onora, fúinno, zainno. Te ehón do ekka nizor dilla zin tojuruba faiyo, híyanor mazé aiyóre cúndor gorí ham goríbolla kucíc goró. Notija ete hé, ete aiyé de no. Notija aite time lage. Arkanot tobdili aibo. Arkanot tobdili aibolla buli are ze musoboda asé, ze háka asé, háka zomine tuar de hé mozin gora no foribo na, ha? Hé, te hodún manúic uçí are lari dóille, hátiyar dóille buli ki ham ói zaibo ki né? Hé, te hodún maincé zade monzokka guzara guzari goille óibo né? Zane de, ze tara zane, buze, zinottú tojuruba óiye, híndilla mili hamore cúndor gorí ekkán platform or tahator mazé. To añárar platform RNP, Rohingya National Party. E platform or tahator mazé ham gora foribo. 1 bosór 2 bosór goillám, 6 mac goillám, baade amoto boi gilam mui, hín híndilla no. Añárar moksod, añára wada goijjí de, añárar hádaf óilde ki, Allar razi goron. Añárar moksod, añárar hayatore kimoti banon, añára hayat híyanor mazé furon hayat híyan. Añára chance no faileyó, mouka no faileyó, kucíc gorat tákon hók rasta loiyóre, hók rasta loi kucíc gorat tákon, hók rasta loiyóre kucíc gorí sáhaba ókkol uiththé de. Hók rasta loi kucíc gorí aró fura duniyar mazé tobdili aiccé de. Zaga zaga tobdili aiccé de. Ende óde no. Hoide 10 bosór, 20 bosór, 35 bosór lage. Duniyar mazé uddá uggúa de asé mani lidar, duniyar lidar eriya, Nelson Mandela só, 50 bosór ziyónor mazé aiccé. Bormar mazé Suu Kyi re só. Tarfore uddá kama hók no fare. Ehóno 20 bosór maijjé, yar age 20 bosór uggúa háitte. Endilla. Hár eggúa activist ottún, hár eggúa lidar ókkolottún azmaic aibó, emtahan aibó, komoror emtahan aibó, bordac gora foribo. Moto golot solot ham no gora foribo. Fuisa hamaibolla, somkaibolla, fokkarai goribolla hín no gora foribo. Toi kucíc goittí goittí, zen ki onora dekóra, electricity, Karun, Kaharobari. In, ibar inventor honnúa? Hínore study goró. Híba hotobar mehénnot gorí baade yíanor mazé foóñssi. Híndilla de asé mani hydrogen bomb só, atom só. Iba sadaron hádiyar Kalashnikov só, AK-47. Hodún mehénnot gorí baade, ho bosór baade success óde. Sáhaba ókkole hodún kurbani diye, hodún mehénnot gorí baade success or mazé foóñssi. Ham complete no, success óiye de. Ham complete no, ham táiye. Yá yó onora 1 bosór, 2 bosór goille, 10 bosór, 5 bosór goille, óra no gile goi no óibo. Mout foijjonto. Baleg óile tui dóri are kobor foijjonto gorat táa foribo. Íbar óde iman. Íbar óde pakka manúic. E híbar babote hoiyé de ki, "ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين." Accá, sáhaba ókkolor ze mehénnot óiye, ze kurbani óiye, ze de asé azmaic ókkol, emtahan ókkol Allaye goijjé, ambiya ókkolore goijjé, rosul ókkolore goijjé, ze mehénnot de asé mani ze kurbani sáhaba ókkolottú loiyé, híya sóra hoiyé né añárattún, añára kome goijjé né? Accá, oinno oinno kome goródde hé kurbani añára kome goijjé né? Hono monsubar tahátor mazé, hono programor tahátor mazé, hono ki ham goródde asé né? Zana de maincór fúañti support gorí zadde asé né? Tóile homi asé. Motor mehénnot gorát táa foribo. Eddin no eddin incállah endilla bála follower nili aibo, ham goríya nili aibo, háriji levelor mazé ham goríya nili aibo, domestic levelor mazé ham goríya nili aibo. Afaradi kuwot bonibo, basalahiyot manúic foida óibo, kucíc gorát táka foribó, micínor sáñte gorá foribó, gaa gaa óile ki óibo? Enfaradi kuwote honó ham no dibo, enfaradi kuwot ibáre ijtimai kuwotor mazé zom gorí diya foribó. Enfaradi kuwotore ijtimai kuwotor mazé zom gorá foribó. Endilla platform or tahátor mazé, dosturor tahátor mazé, monsuror tahátor mazé, endilla de asé, zane de maincór tahátor mazé, boki zoki no goré de, misá hotá abu zabu, misá hotá gom mare, hotá loile hotá loile zade fondite guala din dila no. Buzé de manúic, duka no de manúic, ofadar manúic, fuisalla besa no de manúic, hamin fuisalla duñre de hodún moiz asé uwa, híin o saá foribó. Leadership songkai bolla hodún saá de asé. Barik kualai bolla, híndilla no, híndilla no, gom gom moiz foida ówa foribó. Háles liwajhillah, nizor háyatore, nizor elomore, nizor doulotore, nizor woktore kurbani de híndilla liwajhillah, híndilla foida ówa no foribó manúic. Ende ekkena gorí emtihan aire modde ikká duñr de, ekkena gorí kessú ekkán de boñrai bazi dekíyare, somkani dekíyare modde ikká duñr, ikká duñr, ikká duñr, hín ki? Ar barbar noiya noiya jomat banat táke, barbar noiya noiya jomat banat táke, hín ki? Keruna niki hín hamin? Siyasi ham, semaji ham, enkelabi ham, ducmonor mukabela ham, hín keluna niki ete? Hé, ete fottí bosór noiya noiya jomat hodún bana, jomat noiya hodún bana. Ar hé, ete hodún jomat hodún hoçé hoçé honno honno asé bóle, hé, ete statement hodún niyala. No báfi, no sinti, ete statement niyala cúru dóre. Tolla, ham beggúne miliyaré collective level or modde ham gorí fare de, committee re mani fare de, zimmadar mani fare de, híndilla madda foida gorá foribó. 99 bar fel zaiba adodda, 100 bar fura diya uribo de. 99 bar fel zaibo, nakam óibo. 99 bar bade 100 furaile amade kamiyab óit fare. Héndilla azmot aga foribó. 1000 bar fel giye, 1001 motot zere amade fas óibo. 10 bosór kessú no, óit fare 11 bosór ót óibo. 20 bosór kessú no, 21 bosór mazé óit fare. Óito 30 bosór kessú no, 30 bosór bade óit fare. Héndilla long time, héndilla azmo loi, héndilla erada loi ham gorá foribó. Ar añára héndilla erada loi, ar añára gura táite ham gorí de, edún de asé mani moidanor ubur guri bade yó, edún koumor de asé, óiya noiya, gair zorurot hotá ókkol fúni bade yó, añára aijjó zeén biyaramor hálot óto, ódde añára ham, nizor activities jari asé, zeddúr fari eddúr gorír, aijja cúñço cúñço gorír di, óit fare Allah ar din dhoóñr ham loibo. Zetará de asé cúñço cúñço fanna fori no fare, tará dhoóñr fanna fori no fare. Zetará class 1 foribo, te class 2 fori faribo. Class 2 foille class 3 fori faribo. Te héndilla mani step by step. Te zetará niki de asé mani ham iyanor mazé cúñço ók, dhoóñr ók, e decót ók, o decót ók, zettarán gorí fare, ettaránore mujtamaar mazé, ijtimai cokolor mazé ham gorí zaibolla madda foida gorá foribó. Ham gorát táka foribó. Yá de hén no. Hoddin iyót goré, fal mari yá de bútore bútore amade ikká duñr de, fal mari mari amade ikká duñr de, fal mari amade ikká duñr de. Duñri ki gorí fariba de? Honíkka kessú gorí no fariba duñri are. Duñri fariba de, hono kessú óito no. Noiya noiya jomat banai fariba de, kessú óito no. Zetódin foijjonto zominor takaza loi Allah taala hoiyé de hé mozin, héndilla basalahiyot manúicore zine hár kisimor kurbani ókkol dibolla de asé mani toiyar no, héçe kessú ham óito no. Héçe fondite kuwalaile, folsofa kuwalaile, héçe montek kuwalaile, héçe dhoilla bodhoilla hotá hoi, héçe gom maille hono ham óito no. Etolla zettarán faro hettarán tonzimor dairar mazé, musawadar tahátor mazé, blueprintor tahátor mazé, amiror tahátor mazé, ze uggwá sistemor tahátor mazé ham gorí za. E dec sole de héen gorí, jomat sole de héen gorí. Héçe hana gare bari kole kole ikká de ikká gorí, goro gorí boñrai gorí dibo, gun boñrai gorí dibo, kessú gorí dibo. Etolla Allah taala de asé, añí uggwá ayator tahátor mazé onoráre kessú hotá hoiyí, añí de asé, te incállah Allah taala eddine eddine koum ibáre incállah házaro kucíc gorónor baade fel gile yó 1001 motor mazé Allah kamiyab goríbo incállah. Allah taala añárar activist ókkolore, añárar jomat ókkolore, cúñço boro beggúnore, añárar murobbi ókkolore, añárar zedún niki de asé, mani ham gorédde moic asé, sinta bábona gorédde asé, semaji levelor mazé, endilla siyasi levelor mazé, enkelabi levelor mazé, beggúnore Allah taala ek óiyare mustaraka andazor mazé ekzon arekzonore bordac gorí goríbolla toufik ata gorouk. Amin ya rabbal alamin.